U relativno malim prostore, Vlado Njeradi predstavil čast ciklusu pod nazvu Karpatski mit, realizovani z rižnjima tehnikami i na rižnih materijaloh. Ja sam u početku išao na tim že vihljedujem i u različitih materijaloh. Znači, ja ne znam, ktorý materijal sam už nje probao. I to, co sam nje probao, ja mam na miru da oprobujem. Znači, to še dotika ovaj... 53. pošore samostojna vistava robotoh Vladu Njeradija u galeriji Sojuzu Združenjoh podobovih umetnikov Vojvodini budze otvorena po 11. juniji.